Vì khắp áp yơh lăm bốp ntxim nyiaj xov tooj online los yog tias ntxim pab xov tooj online. Tsuas yog tias koj muaj lub xov tooj uas sim tau internet los yog tias koj muaj lub computer uas muaj xav nyam internet xwb, koj tuaj yeem ntxim nyiaj tau txhua lub sij hawm tsis hais li nruab hnub los yog hmo ntuj. Ho yog ntxim tau rau cov npawb xov tooj xws li ib yog npawb twm nkees 020 030 thiab internet los yog tias npawb internet. Ob yog npawb tab tuj uas yog cov xov tooj uas nyob saum rooj muaj txoj hlua cab mus rau tim hoob kas. Peb yog npawb internet los yog tias cov npawb wifi uas muaj txoj hlua cab mus rau tim hoob kas. Vim khắp áp peb ບໍລິການ ntxim nyiaj xov tooj rau peb ເຄືອຂ່າຍ xws li ib yog ເຄືອຂ່າຍ ລາວໂທລະຄົມ los yog tias ລາວຈີ ob yog ເຄືອຂ່າຍ ETL los yog tias npawb xov tooj ລາວອອ peb yog ເຄືອຂ່າຍ Unitel los yog tias npawb ລາວຈວດ. ຊື່ເຊັງ ntxim nyiaj xov tooj hauv ລະບົບ Vim Top Up online yuav tau ກຳໄລຄືນ 25% ntawm qhov nyiaj yus tau ntxim tas. Kev ສະໝັກ ເຮັດຈຸດສະມາຊິກ hauv ລະບົບ Vim Top Up online muaj peb package xws li ib yog package user ຄ່າລົງທະບຽນ yog 50 ກີບ, muaj qhov zoo xws li ib koj ntxim nyiaj txhua txhua zaus yuav tau txais ກຳໄລຄືນ yog 5%. Ob cov uas koj qhia tuaj ສະໝັກລົງທະບຽນ txuas koj ntxim nyiaj txhua txhua zaus koj yuav tau txais 0.3%. Ob package member ຄ່າລົງທະບຽນ yog 250 ກີບ, muaj qhov zoo xws li ib yog koj ແນະນຳ tau neeg tuaj ລົງທະບຽນ txuas ntxiv koj yuav tau ຄ່າແນະນຳ yog 10%. Ob koj yuav tau nyiaj ບໍລິຫານ los yog tias ຄ່າຈັບຄູ່ 8%. Peb koj ntxim nyiaj txhua txhua zaus koj yuav tau txais 2% ກຳໄລຄືນ. Plaub cov neeg uas koj ແນະນຳ tuaj ntxim nyiaj txhua txhua zaus koj yuav tau txais 0.3%. Peb package silver ຄ່າລົງທະບຽນ yog 300,000 ກີບ, muaj qhov zoo xws li ib yog koj ແນະນຳ tau cov neeg tuaj ສະໝັກ txuas ntxiv koj yuav tau ຄ່າແນະນຳ yog 10%. Ob koj yuav tau ຄ່າບໍລິຫານການຕະຫຼາດ los yog tias ຄ່າຈັບຄູ່ yog 8%. Peb koj ntxim nyiaj txhua txhua zaus koj yuav tau txais ກຳໄລຄືນ yog 5%.